Notun vlog loi kena ase, ete oil palm guti bukhi bole koi kena ahi kena ase, apni khan ke bi jaga dekhai dibo. Guti ase, etu loi kena Dimapur loi jabole ase. Etu ghas khan te para etu guti tu paise. Guti bi bishi bhal ase, aru ete malik khan thaki ase, ete Samsi aru moi ahi kena ase. Etia measurement kuri bole ase. Uthabi na, dekhai de. Cho, etia Samsi utha bole ase. Chol. Light lage to, light. Samsi bi olop utha bole bhabna kuri ase, kenka bo tai. Rubole ahi kena ase. Labour khan thaki ase koise, hoile Samsi tu olop gao khujli niki. Se nohoi koi. Tai ekdam olop muk tu dangor ase. Keta ekbar lagi jale tai bi kote lukai jabo najane. Color tu moja dekhi de. Sabi, etiya measurement kuribole ase etiya. Dimapur loi jabo karne measurement kuri kena gari te load kuribo. Ekta, duita. 28.60, 600. Po duita te 28, 600. Good boy. Enika hole. Takan to guri ase. To kot jai? Tai ase kam kuri lai kene lukai ase. Pas, nakuri na. Nakuri na. Etu thik thak di ase. 68. Etu karne enika measurement kuribo lage koise. Measurement khan tu enika hobo lage. Guti khan bi bishi bhal ase. Pure ke aji labour ani kena ase moi. Location tu bishi bhal ase aru phasa phasi la jaga bi nai te. School la osor te ase. Pra shuru ase, measurement kuri ase, loading kuri ase, kunba khan hisab kitab kuri ase. Hand glove nathakile tu bishi diktar ase, Samsi tate bohi kena alop sai ase. Enika kena Dimapur loi jabo, ati tu moza moza. Hoile bi Dimapur jale tu rati bi hoi jabo moikhan tu. Moi la gari bi pani girile olop tu sapha hoise. Enika measurement kuribo lage de. Etu la keta tu bishi ase de. Chua logo logo keta mari di ase. Enika measurement kuribo, measurement kurina enika gari te dalibo. Hoile moikhan la driver tu bishi hala kuri ase, tai karne olop diktar hoi jaise niki. Aru etu alsi manu tu khali phone sai thakibo. Measurement kuri kena enika gari te enika phelabo lage ase ne. Enika na. Aru Dimapur te jai kena load kuribo lage. To etia thik ase, gari etu load kora khatam hole dekhai dibo, aru moi la bi load shuru hua time te aru dekhai dibo. Kuri kena duita gari khatam hoise de. Etia jabole ase Dimapur te, aru ekta gari kuri ase. Jengkang manu anda loi kena ase. Jengkang manu anda. Kai, Samsi, Samsi. So anda ket. Nohobo koile tu, nohobo koile tu. Oil palm guti load korle anda bi de de. Manu na to loss ase. Moikhan la dui tinta gari bi load khatam hoise, etia jabole shuru kuri ase. Dimapur loi jabo direct. Aru ekta gari tu age jaise, efale second Samsi, last te moi ase video kuribo karne. Aji la weather khan bi bishi bhal ase, gorom bi nohoi, thanda bi nohoi. Bishi lamba bi nagari, pahar pahar laga ase, to freedom bi kuribo. Dimapur ja ase de, ja ase Dimapur. Saman uthi na ja ase. Etu ase driver. Ekdam aste ja ase aji. Ajikali Dimapur te kun bishi speed ja ase, 40 plus ja khan ke to challan kati ase. Etu para ajikali sabi gari khan bi sob 2 number, 3 number upor te kun bi na ja hoise. Aste aste hobo lage hoile camera khan bi kote dali kena bohi ase najane, etu para aste jabo lage. Checking na thaka nisina hoile bi achanak te thaki jale tu kobo na pare. 5 mile ponchise etia unload kuribole shuru hobole ase. Moikhan la gari tate rukhi ase, etu manu la kuri ase. LP tu full load hoise, moikhan la kote dibole ase najane. Enika berai ase etia. Jaga ponchise. Samsi, etu tu full hoise. Gorom gorom te ponchi jaise, etia unload kuribole ase. Unload kuribole ase. Like, subscribe dibi taki. Ponchi gol. Aji karne bye bye, video iman take hobo.